zaman sekarang. Timo bagi apa kesuran, rambutnya hitam dicat pirang, alas sarumbo iulah bulusan. Dalam baju dojo itu puluh sabana rumi sabana bedo, umuanan kete nang labini pulo, mambu gae jadi sangki kapau ember bo. Sabana rumi iyo sabana bedo, sekolah alun tamai iyo baru mah tanggo, membuat gae jadi saki kabao. Kawan usah to itu bana jangan dipaturkan gejolak darah muda, lo sekolah sampai jadi sarjana, baru dipikirkan masalah rumah tangga. Insya Allah akan bahagia.